Nyabeta, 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 nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Bono nachire ebase, ebase eye omanyete bono nari riria omoerio ora eh. Gose bono ogokombeka gochia naende kwaka kwang'enchora. Yaya omanyete riria onyete rikwang'ira iga nainche nagotebia orache. Bono goetera riria oramanye ng'a inche nomonto oyo ntari koria Ekenyama. kemorero. Ekenyama ase eki kiagombora nkerache ase echi. Gwataka ngosiba kere? Oria ngosiba are oo lakini kende tari banto mbamanyete. Chianga. Gakomoroseria enaoni. Totanywere. Lakini maruke okogwa agotioka. Bono buna inche ngotioka chiguinness, Tusker. Eh? Nonya nere nabio ebiagotioka. Eh! Ngikomoro igo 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 nomwanchete. Nkodelete ore buna emessage once, togende orwe. Nanga nakoreta. Ekero okomobwata buya iga, kwamanya konduku buna inche mobisa. Aye no nagotebia aye tinkomotiga Egento ekio eriogo. Aye nomonto amagima. Eh? Eisa. Igoro egechuri, tiga kombwekana na abanto bare nyaro. Arai. Ah. Eniomo otokonyechaka na eformula ende yonsi. Ebesa ninche. Nagotebia ng'a tokorora omobuko kobonde osete okaga ng'a nekeranga chibu mbwate amamiri. Ekero nkoinyora chiira twariete naye, amaya kwang'orokirie gocha gocha nyabete, ogantebia tobwati mochando obonchani boire toboire estep ende, lakini bono toiyo. Igo nkoinyora atambe sana. Monto ki ninde ore naende ase getarori? Inche engoro yane ng'wete engoro yane nsabe ning'ete. Igo onye onye kore ready, nase ki inche ntabere ready? Sagini, sagini, naki orengereretie iga? Nyatichi, Ororo mbwamonyene, eamate echana gosai. Ingotebia aya ngoetera bono iga, namakong'u, nabo orabe toyo Aye, toyamanya. aye sagini, tiga narakobore, kwanywire echae? Bono iga, tindochi ng'a gose echae nenkonye. Ase ki? Amang'ana mbwate akili yane ime namange. Iga ebinto mbwate bire ebinene kobua echae. Ninki sagini? Sagini ninki ng'erese? Birenge bike igo obwate bigochandetie. Sisi nabo orabe to understand. Inki nta understand risagini? Nimanyete. Nabo orabe tomanya. Nyatichi buna ande iga, marogoba nonye ne chinsa kwaroche nachete ne chinsa chia late kabisa. Nanya gocha nka igaa saa sita, marogoba saa sita nachete. Nanya goikaransa buna nkaransete iga ntari konywa echae gose totari gokwana na monto gose ntari gokora ebinto biane biria ngokora isiko aa, chiombe chiria chikwana gesumu, tindi gochishughulikera, okoba akili yane tera settle. Sasa nimekuja ku nyama inaletwa, nimeacha wakichinja wanaleta sahi sahi. Shosho, Eh? baba aliniambia atanichinjia kuku. Kuku? Oh, eh, atakuchinja. Sasa hiyo kuku alikuambia takula kesho kutwa. Leo tunakula hiyo nyama yenye inaletwa sahi sahi. Eh, umesikia? Eh, Enda tu kwa nyumba ukae huko, eh, nyama inakuja na kupikia ukule. Mjukuu wangu, acha niongee na papu kidogo. Takonyora enyama eyio yane kogora rinde bono omochokoro bono omochokoro otokire bono ri bono rikori gocha Bono ngose kore. Otakonyora naende korora naende akanyama ako iga iga. Inki bono okong'ainera omwana ng'a nkomonyenyera ore engoko na ngoko tobwati, togosoka nosoka. Tinkogora. Mwana one akong'ainwa? Tinkogora. Inche aye aye Marisela one, inche buna oroche iga inche ne chibesa. Inche omanyete nochia ombotere, buna rindasi, inche kondoche omochokoro one, eeh, ngogete nyigwete buya, nyigwete buya. Ase eng'encho omwana oo omochokoro one namorengereria amatuko amange ng'a nindi kaa nindi kaa nkomorora. Ekero naigwete ng'a oorokire iga, naende oikire iga iga bono twakwanire nere naigure buya, orarire mpaka nyomba minto aa, ah naigure buya naigure buya. Buna konya esimi yaye etari gosoa, ngateba bono egento ngokora nkoenda bako. Nkaenda bako, nkanyora ecousin eywo yaye, nere ong'eresete estory eywo yonsi, mpaka sobo bono iga, nkomorigia bare, lakini mbamaeti ase are. Ng'a akaimogetie buna omonto gete, cousin eywo yaye nero yamoroche, are unconscious. Bakamoira, timaeti nki bamokorerete bagakaba unconscious, then akamanya komoimokia. Yaani bono iga ande na omoichano omonene, naende nsinyire, ng'ai ngochakera gochia, ng'ai nkomorigia gochia. Netichi isitoshe, buna ande iga bono, obogima bwane, ndoche ng'a Nyasaye. Omiamirie amaiso aye gocha ase inde, na amato aye oyasiekie gocha ase inde, because esafari yane ya obwanchani yabeire egotwara ebitunwa bioka, emekorogoto ebekire enchera, tinkonyara goika ase mbwenerete goika. Nkwaroche buna emechando tweterete na kemondo, aywo akaera. Nkanyora nanyorire nyabeta. Nere noroche buna twachaka goetera etera etera iga ebinto ebike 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 ebike, nonye ka omonto kaba gagosoa ime. Mpaka bono yaikeire, omonto akomobwata, omoira, timaeti nki bakare komokorera abwo ase are, timaeti ase are ng'aki akare, ase aywo ng'ai. Bono ebinto ebi bigonchanda omonto sana. Sagini, tiga ngotebie iga, Nyasaye ore igoro tari kogotiga Sagini, kwaigure? Lakini ase bono ontigire. Sagini taragotiga, Nyasaye togosaba taragotiga Sagini. Nyasaye- Nonya bete ase akare, Nyasaye namanyete, nairane are buya Sagini. Inyora aywo bweeterete magega na kemunto. Tiga korera, Yaya. torera, Sagini torera. Eke ne Ayio ekebi. naere, inyora ayio bweeterete Sagini, buna kwachandegete, buna kwarerete, lakini yote yaliisha. Natichete iga ndakobora. Omonto oanchete, kwarire ekiapo okamotebia ng'a baka omoprotect, bono iga tinkonyara komoprotect because already bwamoirire, timaeti ase are, yaani bono iga ni kento nkeiyo ndakore. imokonye. Eki nakio gekondoma mono. Sagini, I feel the pain. Lakini Nyasaye naro. Nyabe tankoirana are, Sagini tiga korera, tiga Yaya. pi, tiga pi, nagosoroirie. Nyatichi Nyasaye bono iga, Nyasaye bono iga ontigire. Yaya tokwana igo, Nyasaye naro.